Diretór Sala Situasaun Sentru Integradu Jestaun Krize, Brigadeiru Jenerál João Miranda Aluk, apela ba ema hotu kumpre nafatin regra sira ne'ebé governu implementa iha ámbitu serka sanitária hodi bele halakon COVID-19 iha Timor-Leste. Tanba tuir João Miranda Aluk, COVID iha Timor-Leste la'ós buat ida halimar no la'ós politizadu, maibé realidade iha duni. João Miranda Aluk esplika, ema hotu-hotu tenke iha konsiénsia hodi prevene, tanba Timor-Leste fasilidade saúde menus tebes, kuarentena mós limitadu atu halo atendimentu ba komunidade sira wainhira númeru COVID iha nasaun ne'e alarga liután. Tuir diretór ne'e katak, COVID-19 tama iha Timor-Leste da'et husi nasaun viziñu Indonézia. Maibé atu hatene katak ita Timor-Leste, país ida ne'ebé mak ita-nia kondisaun, ita-nia fasilidades de saúde, ita bele dehan katak mínimu liu. Tanba ne'e mak ita tenke iha konsiénsia i ita labele rona rumores sira-ne'e, dehan katak ida-ne'e polítika ka ema mak inventa. Ita la iha konsiénsia kona-ba ita-nia situasaun reál ida-ne'e. Ita-nia kondisaun de fasilidade de saúde ne'e mínimu liu, i ita hatene katak ita-nia karantina sira agora, ita la iha tiha ona tan fasilidades para atu akomoda tan ema. Tanba ne'e mak ita tenke iha konsiénsia i ita fó importánsia ba medida sira ne'ebé mak protokolarmente Ministériu Saúde foti, para ita bele prevene moras ida-ne'e. Porque moras ida-ne'e la'ós buat halimar ida. Ita-nia viziñu Indonézia, númeru ne'ebé mak loroloron mate sa'e, sa'e, sa'e hela de'it. I ita-nia ne'e, ita bele dehan katak númeru ne'ebé mak sa'e husi ita-nia viziñu sira-ne'e, nia impaktu mak mai kona ita. Realmente, seidauk iha transmisaun komunitária, mas transmisaun lokál iha tiha ona. Transmisaun lokál ne'e husi kazu sira ne'ebé mak mai ne'e mak tutan bá, tutan bá, tutan bá ne'e iha tiha ona. Mas hanesan kazu ida ne'ebé mak moris duni iha ita-nia rai, ida-ne'e seidauk iha. Sala Situasaun Sentru Integradu Jestaun Krize hato'o beibeik ba Ministériu Saúde atu halo sosializasaun kona-ba surtu COVID-19 ba komunidade hodi komprende, tanba komunidade balu seidauk iha konsiénsia atu asesu informasaun iha rai-laran. Almeida dos Santos, Ferdi Soares, GMN.